Alhou tsa kime chekemi eno ale kime chekemi eno kije eno video hipau juani no kümtsü moakeu shilupeni. Ale khuni lakhi pheni shiani, Amazing Grace, kichikhi pu kikimiye. Ale hipau ye John Newton no iqikeu le, pa ye ampe tsüni toko mphilo paza khükha püzü papu no anipa kiniu lono pa sasü tishi khiche shitipe. Ampe chi khakhi akelo pa ye pau school khive püzü papu gholo ashuka lo tishi itsüche shitipe. Athikhau ye ashuka tipau lo pano captain shi püzü tishi eno African lono American lo, African timiqo kütsümiqo küghasho American lo jekeu aluche tipau lo tishi khiche shitipe. Lo lakhi azüghi mta lo chekelo no pasa pügha kümqo kümsa kimishi pu pakta keu lakhi sholo shipe. Tipau atughu dolo pa ye Thomas Kempis ipikeu no yekeu kaku lakhi Khristo kimihi küxü ipikeu tipau phiche shitipe. Kea atughu do tipau lono pa ye pa likhi pa kape Khristo sasü kugha thaye pu Ampeu Jisü Khristo pa kha kulike ipi khilve shitipe. Ikemu tishi namba ye timi pesü kümche chekeu kümla lono paluche shighi achepe. Lo lakhi pano tipau kümtsü ahiye kumo kena ipi tishi kümsü pu tipaqo kümla khepüzü tsavipe kümla shiuve no itaghi pashelo pasü kümla dokusha tishi shicheve. Ashekha lo pa ye kichimi shive, anhi ticheve, akini bove ishi kehu pano atsa she khau pikeu no, niye akini bova, niye anhi ticheva, ikemu ino thimekini no kümsü chekeu ye niye akhini atomi lakhi, ikemu Jisü ye xakulu atou lakhi ke, ixakulu atou lakhi ke ipi tishi pano tishi tipepe. Eno pano ale hipau iqikeu ye pano kukükümji aveksa shiluksa akhini aküxü tipau lono pano khuju püzü, Ampeu Jisü Khristo küpükini kikimiye akichikhi pu, kichikhi pu kikimiye no ixalutsü ke ipi pano ale hipau iqikeu ninguqo no ithulu ani. Kutomo no ale iqicheni, atsa anhi tikivi kutomo iqicheni, ikemu pano küxü lo pu ishi keu ye khakeu akimi acheni, timi kutomo no ale phe acheni, aküküngü kivi atsa anhi pesü phekeu likhi kethono pano küxü lo pu ishi püzü atsa thi, akiqi tipau ghamlo lo süpu ghi phemlave kimi ghi acheni. Tighenguno hiye pu ishi püzü iqi no phepe pa keu ye kümtsü no moakeu shi acheni ke, ni khoni pheni cheni.